Pèmè maqé mòngkà talv́m dvzaqshàí dèyaq gø shø̀ngran dvtan kàru taq vl we mvshǿl shø̀nlv́m íe. 1000 nǿng kàngpè Yesuí ø mò we taq Yerusalem wamà wa we nv̀mlat wál shø̀nlv́m íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 28 tut 10 ciq kèní 19 ciq taq shø̀n yà ngà we mvshǿl svng yv̀nglv́m wàí, Gvrayí Kanan móng svng go yà ngà we Abraham nø svrǿng ráì nø vsvk 175 nǿng í ráì ke shì yà ngì. Isak Ishmael angpè íe. Isak angcè Yaku Eso maq angkàng Abraham nø Mamre nv̀mshv̀ng taq vl we Makpela lóngdùng dvgv̀m taq kǿm yà ngà. Abraham Sara shìá mì mèpvng Gvrayí Isak kaq svng shvmánaò nø Gvray jejú mvngú lún yà ngà we dvgvp angmaq Mamre a lò rvgaq Bersheba tǿò rvgaq ø vl yà ngì. Vrá Eso nvng Yaku angní nvm nø bvrá shuq yà ngà. Yakuò Eso angní nvm nø té lú ngì. Eso nø shayit í yà ngì. Yaku nø angmè yv́ngø chø̀m taq dvzømshì nø vl yà ngì. Tiqni taq Yaku nø Bersheba rvgaq vl yv́ng kèní angkø̀ angnì maq vl we Haran móng svng dì yà ngì. Weni dø daqì nø yøprà lashì nø lóngtùng tiqchv̀ng nø vgo mvkømshì washì nø yøp yà ngì. Yadø ngí yøpnv́ng taq shø̀ngran nø rvgaq taq kèní muqlàng yv́ng høq vkvtshaq caqshaq í we gùngre lv̀ngdun tiq lòng vdun we yv̀ng bǿà. Lv̀ngdun we lòng taq Gvray ang dvzv́rrì nø ang yv́ng svng gø rvgaq tø̀m svng pvngkaq taqkaq vtí mv̄nshì nø hoyaq di we svng yv̀ng bǿà. Ya muqlàng bv́ngkà mvcóng yv́ngø Yehowa Gvray rip nø kà shø̀n daqì wae. Ngà nø nvkàng Abraham, Isak angmaqò Gvray pè ǿngàe. Nà èyøp we rvgaq yamóng nø ngàí nà svng gø nà pvlí pvlaq rì svng gø zílv́m íe. Nà pvlí pvlaq rì gø rvgaq tø̀mø vba dvtø̀l døni luq long nø namaq nø tìbo tìni nv̀msvr nv̀mlvp kaq svng èv̀lnøng nø nàshit nàzìng lóngnønge. Rvgaq tø̀mø vsvng dvcì í dv́ngte í nø nà nvng nà pvlí pvlaq rì taqkèní ìshit ìgv̀n lún lú ngòe. Nà kayv́ng èdi nìnø weyv́ng vcún vsòng sórí yamóng svng dvtv̀nglv́m íe. Akvt nà svng dv́nò rì wamà dvgøm mò nø í dv́ngte nø nà yv́ng kèní ngàí mvrv́lò wa nø dvká mòe. Yazàng nø Gvrayí Yaku svng dvká mò we Hebrun shìgùng gø vl dv̀ng íe. Yerusalem wamà bø̀nlv́m tiqzàng í yà ngì. Yaku nø yøp yv́ng kèní cán vshat ráì nø jø̀ngjǿng ni yayv́ng yazàng nø Yehowa vl dá rì we svng ngàí mvsháng dv́rà wa nø svre lú ngì we. Yazàng nø kadvngshì ni vpǿ ring we rvgaq í ráì yayv́ng nø Gvray ang chø̀m ni í dá rì. Yazàng nø muqlàng bv́ngkà chit í dá rì màwá wáe. Wekvt Yakuí nø shá mvgá, Yaku nø mvgá gá kungshì dá ngí ang vgo mvkømshìá mì lóngchv̀ng svng tvróng dø kaq nòe. Mvcóng kèní yutìí gø vdø ròe. Wezàng taq a ngí Betel wa nø bø̀ng tǿ yà ngà. Betel wakà nø Gvray ang chø̀m wakà íe wae. Vzv̀ng dvgvp we wamà bø̀ng nø Luz í yà ngì. Vrá Yaku nø Gvray kaq dvgv́mshìe. Ngà nø, Gvray nø ngà døng tvrà taq ngà svng nàcún nàsòng ngà nø ìshøt ìgv̀n lú nò kèní nø ngà vpè chø̀m svng vtv́ng lú nøt nò kèní nø, vtv́ng lú nò kèní nø, Yehowa nø ngà Gvray èǿngānge wv̀nge. Tvróng dø kvt bǿngà lóngchv̀ng Gvray chø̀m í dvrè. Vrá nàí ngà svng èzǿng dakngà we ìshøt í dv́ngte kèní 10 wál tiq wál nø ngàí nà svng zílv́m íe wae. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 28 tut 20 ciq kèní 22 ciq yalòng mvshǿl yawál nø nø kadø í yv́ng kèní Yerusalem wamà bø̀n bung ráì we shálv́m rvt ang mvtú svng shànshér mòngkà kèní gùn dvtøp we nv̀mlat kà íe, nv̀mlat wál íe. Yarì gø shá vdu rvt nø Yerusalem wakà dvda mì we íe. Yayv́ng na rì pàmvrá.